Hello viewers, aji toh Aoleng din ase. Toh Aoleng la video loi na ase. Toh apni khan first to last tak sai thakibi. Konyak khan pra kina Aoleng mani, kina gana kuri, etu la gana la video loi na ase. Toh video ke sai thakibi de koina etu koi dia ase. Pukha village laga Aoleng ekta festival mani ase. Asol tu etu festival tu hoile tu moikhan etu ki hoile bi kheti te notun kheti kuri ase. Etu jaga te ki amakhan etu bichon hali etu notun moikhan inaugurate kura laga. Aro etu ki hoise koile tu ekta season thake, summer winter major te ekta season ase. Etu naam te moikhan ekta khushi pa la ekta celebrate kuri moikhan etu Konyak Aoleng tu. Etu para etia kiman jun khushi pai ase. Sob para etia dur te thakile bi, osor te thakile bi, nijor bosti te thaki na ahi na ekdam khushi pa Aoleng tu ena mane. Etu para summer nopong ja ki te, winter la major te koina ekta celebrate kuri moikhan. To moikhan etia bi ekdam khushi pai na. Chutu sa bosti hoile bi moikhan eman khushi pai na mani ase. Video bhal lagise koile toh subscribe kuribola, like kuribola napahoribi. Toh etia toh eman thaki dikhai di ase. Toh kiman jun para sai ase, bishi khushi paise de koina apni khan ke etu bi koi di ase.